Cześć, tu Bartek Czeka ze strony universeofmemory.pl.com. Przedostatni odcinek był o mojej diecie i cieszył się w sumie, bym powiedział, niespodziewanie dużą popularnością, co jest dla mnie o tyle bolesne, że nagrywam mnóstwo takich, bym powiedział, szczelnie merytorycznych odcinków, a odcinek o mojej diecie okazuje się, że jest zdecydowanie przebija. Ale tak jak mówiliście w komentarzach, żeby pokazać się, że jestem człowiekiem, więc pokazuję, że jestem człowiekiem. W tym odcinku było mnóstwo fantastycznych komentarzy, przemiłych zresztą praktycznie w 99%, natomiast było też sporo pytań a propos rzeczy, których nie poruszyłem w filmiku, więc stwierdziłem, że nagram taką szybką dogrywkę. Były pytania m.in. a propos utrzymywania mojej wagi, czy to jest ciężkie, masy mięśniowej, sylwetki, kaloryki, wyników badań i stwierdziłem, że po prostu ściśniemy sobie to wszystko w ten odcinek. Postaram się przelecieć przez wszystko bardzo szybko, postaram się nie rozwlekać specjalnie tych pytań i mam nadzieję, że to, że tak powiem, zamknie ten wątek dotyczący mojej diety i też zaspokoi Waszą ciekawość. Jako punkt wyjściowy, poza tym samym filmikiem, który w razie czego polecam najpierw obejrzeć, żeby w pełni zrozumieć, dlaczego pytania są te, a nie inne. Natomiast jako punkt wyjściowy garść informacji, mam 41 lat, wzrost 1,76 m mówi dowód, żona mój 1,75 m, więc pewnie można zaufać żonie. I co jeszcze? Waga obecnie około 83 kg. I tak jak mówiłem, ja poszczę generalnie od 16 do 20 godzin dziennie, więc jakakolwiek kaloryka, którą spożywam, jest spożywana właśnie w tym okienku czasowym. I stąd też będzie wiele pytań dotyczących właśnie kaloryki mojej diety. Pytanie numer 1. Serek wiejski też wrzucasz do diety? Tak, jak najbardziej. Siłą rzeczy w tym poprzednim filmiku, który i tak trwał prawie 40 minut czy 41 minut, nie byłem w stanie opisać każdego produktu, który spożywam i nie uważam, żeby to miało sens. Ale serek wiejski jest częścią mojej diety, nie spożywam go często, ale spożywam i najczęściej, pewnie 99% wszystkich przypadków spożywam serek wiejski taki z jogurtem firmy Klimeko, ponieważ jest dostępny on w sklepie ze zdrową żywnością niedaleko mojego domu. Pytanie numer 2. Czy pokażę swój lipidogram i glukozę natczą? Oto one, ja nie pamiętam dokładnie, jak one wyglądają, ale ten lipidogram pierwszy jest z roku tego, ten poprzedni jest z 2025. Nie powinno to nikogo dziwić. Same odczyty lipidogramu będą różnić się często nawet 100 parędziesiąt jednostek w zależności od tego, jaką mam dietę. Na przykład w zeszłym roku ten całkowity cholesterol, pamiętam, był 300 parędziesiąt i to był taki okres, że spożywałem niesamowicie mało węglowodanów. I jeśli oglądałeś odcinki między innymi z tej listy o cholesterolu, to powinieneś wiedzieć, że wyrzuty insuliny mają to do siebie, że będą zwiększać ilość receptorów hipoproteiny LDL i wymiatać ją z krwiobiegu. Czyli osoby, które mają częstsze wyrzuty insuliny, będą miały niższy poziom cholesterolu. Jednocześnie, jeśli jesteś na diecie niskowęglowodanowej, jak najbardziej możesz spodziewać się, że Twój poziom cholesterolu będzie wyższy. Także teraz na przykład był niższy wynik, spożywam trochę więcej tych węglowodanów, nie na tyle, żeby to uzasadnić, ale no właśnie, same badania lipidogramu mogą ulegać olbrzymim różnicom. Glukoza 90 parę to jest u mnie norma, tak jak mówiłem, najczęściej kiedy idę robić badania, to jest przy dosyć długich postach, więc ten poziom glukozy jest zazwyczaj w tym rejonie 90 parę. Pytanie 3. Co lepsze, post przerwany czy 24-godzinna głodówka raz w tygodniu? Bez cienia wątpliwości częstsze posty niż 24-godzinna głodówka. Nie o to chodzi, żeby organizm odpoczął raz na jakiś czas. Posty, przypominam, to jest odpoczynek dla m.in. układu pokarmowego. Regeneruje się całe mnóstwo systemów w organizmie. Jest cała lista czy playlista o postach, jeśli Cię to interesuje, bo omawiałem to szczegółowo. Także dużo lepiej jest choćby 5 razy w tygodniu pościć, niż robić sobie jedną taką 24-godzinną głodówkę raz w tygodniu. Częściej równa się lepiej, jeśli chodzi o całe mnóstwo korzyści. Punkt 4. Jak mniej więcej odżywia się rodzina? Podobnie czy mniej estetycznie? Generalnie mój synek odżywia się bardzo podobnie. Nie je praktycznie w ogóle warzyw. Nigdy zresztą go nie karmiłem warzywami, czy nie podsuwałem na siłę, odkąd był mały. Miał podane do spróbowania, jak większość dzieci odrzucał te warzywa i do tej pory tak naprawdę tych warzyw nie je, nawet jak ma coś zielonego czy pomarańczowego, jakiś kawałek marchewki w jakimś daniu, to w restauracji czy u kogoś jak przychodzimy, to często wręcz obsesyjnie po prostu odkłada je na bok. Owoców prawie nie je, raz na jakiś czas lubi zjeść jakiegoś banana, raz na jakiś czas je jakieś jabłko, natomiast
W tym sensie bardzo podobnie do mnie cała dieta praktycznie bazuje na produktach zwierzęcych i odzwierzęcych, warzyw tam prawie nie ma i owoców. Żeby było jasne, to nie znaczy, że unika węglowodanów. Trzeba pamiętać, dzieci mają bardzo wysoki poziom metabolizmu, więc jakby ich reakcja na jakąś dawkę węglowodanów jest zupełnie inna niż dorosłych. Także węglowodany lubi zjeść coś słodkiego, jest to oczywiście, że tak powiem, kontrolowane, ale tak, jego dieta jest dosyć mocno zbliżona do mojej i muszę podkreślić, jakby w naturalny sposób to do tego doszło, nikt nigdy go do tego nie przymuszał. Jeśli chodzi o żonę, podobna w tym sensie, że też bazuje praktycznie w 90 iluś tam procentach na produktach zwierzęcych i odzwierzęcych, natomiast bym powiedział, że jest to taka średnia dieta, jeśli chodzi o ilość węglowodanów. 5. Ile miesięcznie wydajesz na swoje odżywianie? Nie mam zielonego pojęcia. Przestałem to śledzić lata temu. Żeby było jasne, po prostu powodem jest to, że uważam, że akurat na jedzeniu nie powinno się oszczędzać. Oczywiście, jakbym miał jakiś napięty budżet, to prawdopodobnie bym to liczył, ale zważywszy na to, że jestem niesamowitym minimalistą, wielu z Was mi wypominało, że cały czas półki tam są puste za mną, ale ja po prostu nie widzę potrzeby kupowania rzeczy, których nie potrzebuję. Tym samym, tak mówię, mój minimalizm jest bardzo mocny i technologiczny, i taki egzystencjalny. Tym samym po prostu nie wydaję specjalnie dużo pieniędzy na większość rzeczy, jeśli chodzi o moje potrzeby, bo te potrzeby są bardzo małe, ale akurat na jedzeniu nie oszczędzam i jednocześnie w żaden sposób nie liczę, ile pieniędzy wydaję na jedzenie. Kolejne pytanie 6. Znowu o dietę rodziny, to już omówiliśmy. Pytanie 7. Jakie jest Pana zdanie na temat błonnika, bo w Pańskiej diecie zwyczajnie mało go? Nie dość, że go jest mało, w mojej diecie praktycznie błonnika nie ma, co jest oczywiście naturalną koleją rzeczy, bo jeśli nie spożywam warzyw i nie spożywam owoców praktycznie w ogóle, to skąd ten błonnik ma się tam wziąć? Jeśli ktoś potrzebuje bardzo szczegółowe omówienie, to nagrałem bardzo długi temat, chyba 2 czy 3 lata temu u Mateusza Ostręgi na kanale, czy brak błonnika zabije Twoje jelita. Tam opisuję, że błonnik jest narzędziem. W zależności od tego, o kim mówimy, jakie ma potrzeby, błonnik może być pożyteczny, może być również szkodliwy. Między innymi u wielu osób, które ma kłopoty z układem pokarmowym. Natomiast dla jasności, błonnik absolutnie w żaden sposób nie jest potrzebny, aby utrzymywać choćby to wysokie zróżnicowanie alfa, jeśli chodzi o mikrobiom. Opisywałem właśnie w tamtym odcinku, jeśli kogoś, czy w wywiadzie, jeśli kogoś to interesuje, że my wiemy po prostu najzwyczajniej w świecie z badań, co produkuje błonnik, co produkuje między innymi fermentacja błonnika, co do kwasu po prostu tłuszczowego, krótkołańcuchowego. I my jesteśmy w stanie stwierdzić, czy te ścieżki produkcji tych kwasów będą nieograniczone tylko do błonnika. I oczywiście ja opisywałem właśnie w tym wywiadzie, że mamy naprawdę paręnaście bardzo szerokich ścieżek produkcji każdego krótkołańcuchowego kwasu tłuszczowego, który jest produkowany przy fermentacji błonnika. Błonnik nie jest potrzebny, jeśli chodzi stricte o konieczność konsumpcji, absolutnie do niczego. Zresztą też u mnie na kanale jest wiele odcinków o tym, jeśli kogoś to oczywiście interesuje. Punkt 8. Sery twarde. Spotkałem się z opinią, że powinno się ich unikać. Co Pan o tym myśli? Sery twarde są fantastyczne. Jak łatwo zauważyć, w mojej diecie jest całkiem sporo nabiału. Nie unikam go. Uważam, że nabiał jest absolutnie wspaniały. Pod warunkiem oczywiście, że ktoś go toleruje. To określenie tolerancji jest dosyć wysokie. Nie chodzi tylko o nietolerancję laktozy, różnego rodzaju alergie, ale też niektórzy po prostu nawet bez takich, bym powiedział, oficjalnych diagnoz czują się gorzej po nabiale. W takim przypadku naprawdę nie ma się do czego zmuszać, to znaczy, że masz złą reakcję, nie spożywać nabiału. Natomiast sery twarde uważam są fantastyczne z wielu powodów, między innymi jeśli chodzi o osoby, które mają kłopoty z przytyciem, sery twarde generalnie są dosyć kaloryczne. Jeśli weźmiemy sobie na przykład na tapet różnego rodzaju te sery typu Reggiano, Parmigiano, Grana Padano, one mają 0 gram węglowodanów. I jednocześnie są dosyć kaloryczne i jednocześnie nie dają dużej sytości. Idealny produkt czy grupa produktów dla osób, które chciałyby zdrowo przytyć i nie tylko. To jest znowu szeroki temat, ale tak, jak najbardziej jestem za serami twardymi. Czy ja je spożywam? W bardzo niewielkiej ilości, po prostu najczęściej nie mam ochoty, ale żeby było jasne, opinia jest bardzo pozytywna. Suplementy, jaka jest generalnie Pana opinia? Jeśli na tak, to jaką suplementację Pan poleca? Ja wspominałem i powtórzę, o mojej suplementacji będzie osobny odcinek. Moja opinia o suplementacji: suplementacja ma suplementować, to znaczy ma uzupełniać
styl życia, uzupełniać dietę, jeśli jest taka potrzeba. W większości przypadków nie ma żadnej potrzeby stosowania suplementów czy też prewencyjnie, więc suplementacja musi być uzasadniona. Był zresztą o tym cały odcinek, nazywał się suplementacja Frankensteina i to był odcinek przeciwko podejściu wielu osób, które trzaskają po paręnaście, nawet uwaga, parędziesiąt suplementów naraz, często z lekami. Jest to absolutny nonsens i jestem temu przeciwny. Natomiast sam suplementy jak najbardziej stosuję i powtórzę, to ma być po prostu dopasowane do wyzwań szeroko pojętych, które stoją właśnie przed Tobą. Jeśli chodzi o dietę, styl życia, poziom stresu, choroby istniejące, współistniejące itd. Punkt 10. Nie masz problemu ze śluzem spożywając takiej ilości twarogu? Nie mam, nigdy nie miałem i cóż, pewnie nie będę miał. Nigdy nie odczuwałem takich przypadłości. Punkt 11. Skoro tak mało jesz, ćwiczysz, to jak nie chudniesz? Jak przy takiej diecie jesteś w stanie utrzymać wagę na poziomie około 70 kg na oko? Więc tutaj, że tak powiem, zrzucę parę innych pytań, które właśnie krążyły wokół tego tematu. Więc jak powiedziałem na początku odcinka, ja nie ważę 70 kg, ja ważę 83 kg przy dosyć dużej masie mięśniowej. W odruchu mam nadzieję, że ostatnim ekshibicjonizmu tak mniej więcej wygląda moja sylwetka przy dosyć niekorzystnym świetle. I tak wygląda moja masa mięśniowa, jak będzie można zobaczyć. Nie mam pojęcia, jak pozować. To jest chyba jedyny raz od parunastu lat, jak w jakikolwiek sposób uwieczniłem swoją sylwetkę, ale można zobaczyć, że ta masa mięśniowa jest całkiem spora. Więc jak widać, nie mam żadnych kłopotów z utrzymywaniem wagi, nie mam żadnych kłopotów, jeśli chodzi o też masę mięśniową. I jaki jest w tym sekret? Sekretów jest wiele. Przede wszystkim taki, że mam pracę siedzącą. Trzeba pamiętać, że nie każdy ma pracę fizyczną. Ja dosyć dużo pracuję przy komputerze, co siłą rzeczy ogranicza spalanie kalorii. Zauważyłem, że wiele osób, i co mnie zszokowało, nie wzięło pod uwagę tego bardzo prostego elementu. Uważało, że każda osoba musi spożywać, nie wiem, identyczną jakąś ilość kalorii w zależności od wagi. To jest uzależnione od stylu życia. I co chyba równie ważne, ja od parunastu lat mam kłopoty z aparatem ruchu. Trenowałem bieganie w szkole mistrzostwa sportowego, długie lata bieganie tak naprawdę głównie średniodystansowe i nabawiłem się różnego rodzaju kłopotów, mówiąc szeroko, właśnie z aparatem ruchu. I one tak naprawdę miałem oczywiście kontuzje jak trenowałem, one były leczone, ale jakieś, wydaje mi się, 12 czy 13 lat temu, bo już chyba z 13 lat temu, zaczęły się pojawiać różnego rodzaju pomniejsze kontuzje i jednej nogi, i drugiej nogi. Ja wiele lat tak naprawdę to ignorowałem, bo wiecie jak to jest. Takie typowo męskie podejście, parę dni poboi, uda się zbić stan zapalny i można wracać do punktu wyjściowego. Natomiast tak naprawdę od paru lat zaczęło się bardzo mocno to nasilać do nawet takiego momentu, że najgorsze nasilenie tego miałem ostatnie 8 tygodni. Z ostatnich 8 tygodni nie byłem w stanie normalnie chodzić albo praktycznie chodzić, wydaje mi się, że prawie 7 tygodni, z 6,5 tygodnia. Tym samym generalnie siłą rzeczy nie miałem praktycznie żadnego dodatkowego ruchu, więc też trzeba to wziąć pod uwagę. Generalnie cały mój ruch ograniczał się do ćwiczeń fizycznych, które wykonywałem w domu, ćwiczeń siłowych, bo nogami dużo nie pomacham. Mam nadzieję, że to niedługo będzie za mną, bo po prostu będę przechodził operację w najbliższym czasie i tak, mam nadzieję, że to pomoże, bo przez te lata wyczerpałem, cóż, mogę szczerze powiedzieć, praktycznie każdy możliwy inny wariant terapii, więc zostaje operacja. Siłą rzeczy, kiedy tego ruchu jest więcej, kiedy normalnie chodzę, oczywiście jem też najzwyczajniej w świecie więcej kalorii. Kolejny punkt, 12. A orzechy, nasiona słonecznika, dyni, czy je spożywasz? Nie, absolutnie unikam jak zarazy. Nie widzę praktycznie żadnych korzyści, jeśli chodzi o spożywanie tego typu produktów z wielu powodów. Wydaje mi się, że tak naprawdę chyba jedyny raz, jak poruszałem jakoś szerzej ten temat, to było w tym filmiku 4 lata temu, mi się wydaje, a propos szczawianów i olbrzymiej ilości w orzechach. Natomiast nie znajduję praktycznie żadnej korzyści, jeśli chodzi o tego typu produkty. Czy zdarza mi się gdzieś skupnąć? Tak, jak jestem u teściów, oni mają często jakąś tam choćby michę orzechów włoskich, które są już obrane, więc tak, wtedy na przykład chwycę sobie parę, ale generalnie nie ma tego typu produktów w mojej diecie praktycznie w ogóle. Idąc dalej, punkt 13.
Kolejne o dietę rodziny, to już odhaczyliśmy. Punkt 14. Z jakiego mięsa robisz kotleciki? Opisywałem w poprzednim filmiku, że jeśli chodzi o mięso, dosyć często robię sobie takie burgery, czyli głównie kotleciki burgerowe i to jest właściwie zawsze wołowina. Zdarza się raz na jakiś czas, że jest to wieprzowina Iberico, natomiast praktycznie zawsze jest to wołowina. Kolejny punkt. 15. Mówisz, że dziennie zjadasz około 80 gramów węglowodanów, nigdy nie schodzisz poniżej 50 gramów, a wcześniej mówiłeś, że twoja dieta w 99% opiera się na jajach, mięsie, nabiale, owocach morza. W takim razie z czego te węglowodany? Z czego te węglowodany? Jeśli na przykład popatrzysz na to, że spożywam pół kilo twarogu dziennie, to jest często, bym powiedział, taka średnia i średnio 4 gramy masz na węglowodanów na 100 gramów twarogu, to z tego samego to jest 20 gramów. Dodaj do tego jogurt, bo ten twaróg jest spożywany z jogurtem, to mamy dodatkowe średnio pół kilo jogurtu czy pół litra jogurtu, znowu 100 ml po 4 gramy, mamy już w tym 40 gramów węglowodanów. Jeśli spożyję ten twaróg w dwie osobne kostki po ćwierć kilo i do każdej doleję jogurt, to już jest 60 gramów. Jak wspominałem, jeśli chcę zjeść sobie twaróg na słodko, to dodam łyżkę miodu. Kolejny z 20 gram węglowodanów. Mogę dodać łyżkę kakao do tego. Dojście do 50 gramów, nie jestem pewien, skąd dobry człowieku ci wyszło, że jest kłopot z osiągnięciem tego. Nie ma absolutnie żadnego kłopotu z przekroczeniem 50 gramów węglowodanów na mojej diecie. I najczęściej jest tak, że ten jeden posiłek będzie właśnie bardziej nabiało-węglowodanowy, a ten drugi posiłek w ciągu dnia to najczęściej jest wołowina i tam, no cóż, praktycznie nigdy nie ma żadnych węglowodanów. Kolejny punkt, 16. Czy przy długotrwałym odżywianiu niskowęglowodanowym zauważyłeś u siebie, że po zjedzeniu czegoś bardziej bogatego w węglowodany, na przykład pizzy czy pierogów, poziom glukozy wybija bardzo szybko? Nie sprawdzałem to wielokrotnie, między innymi systemami CGM, czyli ciągłego monitorowania glukozy. Nie występuje to u mnie. Natomiast jeśli ty, drogi słuchaczu, nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o zjawisko pseudocukrzycy czy też pseudoinsulinooporności, które opisywałem w tym odcinku. I generalnie jest to zjawisko, które polega na tym, że pojawia się insulinooporność peryferyjna u części osób, które poszczą albo przechodzą na diety niskowęglowodanowe. I w tamtym odcinku wyjaśniałem, dlaczego tak naprawdę nie jest to kłopot. Odpowiedź jest oczywiście logiczna, bo i tak nie spożywasz praktycznie żadnych węglowodanów. Więc nie założyłem tego u siebie. Jeśli bym zauważył, niczego to by u mnie nie zmieniło. Punkt 17. Jak z twoimi wynikami wątroby? Wątroba dobrze znosi taką wielką ilość tłuszczu? To jest fascynujące, bo tutaj oczywiście pani stwierdziła, że jem dużo tłuszczu, a było wiele osób, które stwierdziło, że tłuszczu jem mało. To świetnie pokazuje po prostu magię internetu, że nikt się z nikim nigdy nie zgadza. Tak, moja wątroba świetnie znosi tłuszcz, każda wątroba tak naprawdę świetnie znosi tłuszcz. Jeśli ktoś chciałby sobie zobaczyć, może spojrzeć na różnego rodzaju badania randomizowane z grupą kontrolną, metaanalizy, które pokazują, że choćby w przypadku stłuszczenia wątroby, przechodzenie na takie diety niskowęglowodanowe bardzo, ale to bardzo szybko potrafi otłuszczać wątrobę i stabilizować aminotransferazy, czyli alat i aspat. 18. Czy nie boisz się przebiałkowania, jeśli zjesz tyle mięsa naraz albo sera? Legendarne i mityczne przebiałkowanie. Nie, w żaden sposób nie boję się przebiałkowania. Zwłaszcza, że najczęściej wątpię, żebym przekraczał 1,8 gram węglowodanów, może w porywie 2. Nie są to żadne szalone ilości. 19. A jak ma się sprawa w przypadku kobiet przygotowujących się do ciąży, potem już w jej trakcie? Jak najbardziej można być na dietach niskowęglowodanowych. Żeby było jasne, to nie jest odcinek oczywiście, aby to omawiać. To, co organizm interesuje, to odpowiednia ilość witamin, minerałów i, uwaga, energii. Można wszystko to dostarczyć bez problemu, jeśli chodzi o diety niskowęglowodanowe, diety ketogeniczne. Jest mnóstwo kobiet, można sobie poszukać w internecie, które ciąże odbywały na takim protokole dietetycznym. Na pewno wśród Was też jest parę takich osób. Jeśli jesteś kobietą, która była w ciąży na takiej diecie, możesz jak najbardziej podzielić się swoimi doświadczeniami z innymi. 20. Kupuje Pan produkty bio, czy nie ma sensu? Nie ma najczęściej dla mnie większego sensu, jeśli kupuję produkty bio tylko dlatego, że po prostu smakowo są dobre, a nie dlatego, że mają łatkę bio. Punkt 22. A nie obawiasz się niedoboru witamin przy tak niskiej podaży warzyw i owoców? Patrząc oczywiście na taki komentarz, wiemy, że mamy do czynienia z takim typowym mainstreamowym podejściem do dietetyki, które nie ma dużo wspólnego z rzeczywistością. Większość z Was o tym będzie wiedziała, a jeśli potencjalnie nie wiesz, to wspomnę, że warzywa i owoce mają całe mnóstwo różnego rodzaju antyskładników odżywczych, które będą wiązać wchłanianie właśnie między innymi minerałów, witamin. Pokazywałem to choćby w filmiku o kwasie fitynowym, że zaledwie odrobina
tortilli kukurydzianej podanej tam chyba było z ostrygami, potrafiła o parędziesiąt procent zmniejszyć wchłanianie cynku. Więc nie, warzywa i owoce w żaden sposób mocno nie przykładają się do poprawy statusu odżywczego, jeśli chodzi o witaminy, jeśli chodzi o minerały. Nie ma absolutnie żadnej potrzeby, żeby je konsumować, żeby być zdrowym. Na to, że odżywiam się tak jak mówiłem już paręnaście lat i wyglądam, myślę, że nie najgorzej, to może być jakimś dowodem. Także nie widzę tego problemu i też oczywiście nigdy w życiu bym nie rozważył włączenia warzyw i owoców do swojej diety, bo będzie mi brakować warzyw, bo będzie mi brakować witamin albo minerałów. 23. Nie usłyszałam też w Twoim filmiku za wiele oprócz jogurtu i twarogu odnośnie produktów fermentowanych, kiszonek. Czy jesz jakieś? Ogólnie lubię kiszonki jak najbardziej. Czy je jem? Nie, praktycznie w ogóle ich nie jem. Jeden z wielu produktów, tak jak sery twarde. Generalnie tak mam pozytywne nastawienie, jeśli chodzi ogólnie o warzywa, to moim zdaniem kiszonki są absolutnie najlepsze. Jak jeżdżę do teściów, to 2-3 razy w roku prawdopodobnie, tak, 2-3 razy w roku będę jeść kapustę kiszoną, bo ją bardzo lubię. Oni mają taką domową kapustę, więc te 2-3 razy w roku spożyję, natomiast ogólnie nie kupuję, nie czuję żadnej potrzeby. A jakie jest Twoje zdanie o energetykach bezcukrowych ze słodzikami, jeśli są pite od czasu do czasu? Dokładnie takie same zdanie o Fancie, której niektórzy się czepiali, że o mój Boże, Bartek jest dietetykiem i pije Fantę Zero. To jest taki syf. No tak, no nie kłóci się. Ja nie kłóciłem się, że to jest coś zdrowego. Natomiast mówiłem wyraźnie, że generalnie jeśli dieta jest ułożona, jeśli styl życia jest ułożony, to nie ma żadnego znaczenia, czy ktoś wypije sobie Fantę Zero, czy ktoś je sobie pizzę, czy wypije sobie raz na jakiś czas energetyk bezcukrowy. Nie będzie to miało żadnego większego wpływu, czy właściwie nie oszukujmy się, żadnego wpływu na zdrowie. Więc jeśli ktoś czuje potrzebę, nie widzę żadnego kłopotu. Czy lepiej unikać? Jasne. 25. A jak odżywiasz swojego syna? Tak, to już kolejne pytanie, to mamy ze sobą. 26. Jak radzić sobie z postem przerywanym, gdy trzeba pracować fizycznie? Bardzo prosto. Albo nie robić postów, albo robić krótsze posty, albo po prostu w okienku żywieniowym spożywać bardziej kaloryczne jedzenie, więcej jedzenia. Mamy tylko te 3 opcje do wyboru i każda ma jakieś swoje zastosowanie. Ja uważam, że posty generalnie, przynajmniej jeśli chodzi o osoby fizyczne, one nie zawsze będą wykonalne, szczególnie jeśli praca jest ciężka fizycznie codziennie, ale warto przynajmniej raz na parę dni sobie taki post zrobić. Tak mówiłem, no nie ma bata, nawet jeśli ktoś bardzo pracuje ciężko fizycznie, żeby nie móc nadrobić tego w okienku żywieniowym, szczególnie jeśli się potrafi dobrać produkty, które będzie się konsumować. Jest mnóstwo produktów, które dają dosyć słabą sytość zwierzęcych i odzwierzęcych. Może nie dużo, ale jest ich trochę i są bardzo kaloryczne, więc nie powinno to być naprawdę żadnym kłopotem. Punkt 27. Nie masz żadnych problemów z trawieniem przy takim stosunku białka do tłuszczu. Nie mam i absolutnie nigdy w życiu nie miałem. I to jest, tak jak mówiłem, to jest przeciwna opinia, bo ktoś tam uważał, że nie wiem, za dużo tłuszczu tutaj jakby w sednie komentarza jest ujęte to, że prawdopodobnie za dużo jem białka w stosunku do tłuszczu, co może skutkować na przykład zatwardzeniem, albo przynajmniej jakimiś lekkimi kłopotami z oddawaniem kału. Nie, absolutnie nigdy nie miałem takich kłopotów. Ale to też wynika po prostu z tego, że kurde, no wydaje mi się, że ktoś słabo przeanalizował to, co jem. Jeśli mamy twaróg, uwaga, pełnotłusty, no mamy jogurt na przykład, ja nie wspominam jaki to jest jogurt, często to jest jogurt 9%, potem jest wołowina, tak jak mówiłem, spożywam oliwę z oliwek, jeśli chodzi o takie dodatkowe tłuszcze, czy może być coś smażone na masie, no jak może zabraknąć tłuszczu? Szczerze mówiąc, no jak miałoby zabraknąć tłuszczu w tej diecie? 28. Czy praktykujesz grounding, czyli uziemiania? Jeśli tak, jakie widzisz efekty na sobie? Mam matę, chwaliłem uziemianie, uważam, że jest świetnym sposobem, żeby pomóc sobie z wieloma kłopotami. Czy się uziemiam? Raz na jakiś czas, nie robię tego regularnie, bo też nie widzę żadnych efektów, co nie powinno Ciebie zniechęcać, żeby było jasne. Ja opisywałem wielokrotnie, że jest bardzo prosta reguła, jeśli chodzi o medycynę. Jakąkolwiek szeroko pojętą interwencję. Im jest gorzej z Twoim zdrowiem, tym interwencja daje większe wyniki, lepsze wyniki, bardziej namacalne wyniki. Im jesteś zdrowszy, tym różnego rodzaju interwencje dają praktycznie zerowe wyniki. Wiele osób zauważa olbrzymie korzyści z brania kreatyny. Ja próbowałem i nie widzę absolutnie żadnych. Czy to znaczy, że kreatyna jest zła? No nie. Czy to znaczy, że uziemianie jest złe? Nie. I kreatyna może być fantastyczna, jest w tym cały odcinek.
i uziemianie jest fantastyczne, natomiast ja robię uziemianie raz na jakiś czas i tak jak mówiłem, nie widzę z tego żadnych efektów namacalnych. 29. A co z azotanami w mięsie? Będzie jeszcze odcinek w tym miesiącu. Azotany w mięsie nie są żadnym problemem z wielu, ale to wielu kłopotów. Jeśli chodzi o surowe mięso, mogę tylko wspomnieć tyle, bo to będę jeszcze raz opisywać szeroko, że dodawanie azotanów do surowego mięsa jest prawnie zakazane. Nikt tak naprawdę nie dodaje azotanów do surowego mięsa. Martwienie się tym, albo różnego rodzaju głupimi wynikami, bo jakimś domowym urządzeniem sobie zbadał mięso, to jest absolutny nonsens. Punkt 30. Dlaczego nie używasz tłuszczu kokosowego i łoju wołowego do smażenia? Kawał dziwnego pytania, bo nie muszę, bo nie chcę, bo używam innych tłuszczów, bo używam oliwy z oliwek, masła i masła klarowanego, jeśli chodzi o tłuszcze. Nie mam nic przeciwko nim, jeśli ktoś lubi ich używać, to niech ich używa, ale nie oszukujmy się, nie ma żadnej osoby, która by używała każdego możliwego tłuszczu zwierzęcego. To jest po prostu kwestia preferencji. Mój jeden kłopot z olejem kokosowym to jest taki, że on nie ma praktycznie żadnych witamin. W sensie jest to tłuszcz, który jest pozbawiony wartości odżywczych, także jeśli ktoś miałby wybierać tłuszcze do domu już z tą wiedzą, to wydaje mi się, że ten tłuszcz kokosowy po prostu odpada, bo jeśli masz spożywać te kalorie, to dobrze, żeby tam były jakieś witaminy. Oczywiście, żeby było jasne, i to w kółko podkreślam na kanale, wszystko jest bronią oboświeczną. Są przypadki, kiedy to jest bardzo pożądane, że tam nie ma żadnych witamin. Na przykład jeśli ktoś się przeładował witaminą A, tłuszcz kokosowy będzie, cóż, wybawieniem tak naprawdę. Punkt 31. A jak z elektrolitami zalecane są na przykład 3,5 grama potasu? No są, tylko kłopot polega na tym, że za każdym razem, jak ktoś mi wyskakuje, że zalecany jest tyle, a tyle tego, a tamtego, jeśli chodzi o składniki odżywcze, to moja reakcja jest: ewidentnie nie masz zielonego pojęcia, i to mówię z całą sympatią, a propos tego, jak tworzone są wytyczne żywieniowe. A wytyczne żywieniowe są tworzone na podstawie diet mieszanych, czyli tych, które są nam klasycznie zalecane, gdzie, przypominam, węglowodany sięgają nawet 65% objętości kalorycznej i na pewno nie powinny być niższe niż 40%. Jaki jest z tym kłopot? Skoki insuliny, skoki glukozy mają to do siebie, że będą uszczuplać zapasy wielu witamin i minerałów. Ponieważ nie jest tak, że po prostu ten cukier on sobie skoczy i nic z tym organizm nie zrobi. On musi przekształcić ten składnik odżywczy na energię, a do tego trzeba różnego rodzaju witamin i minerałów. Są 2 odcinki na kanale, czy chyba nawet 3 między nimi. Pierwszy to jest taki glukoza, złodziej minerałów, czy składników odżywczych, jest też podobno brzmiący o fruktozie, gdzie pokazywałem badania na ten temat. Także cokolwiek widzicie, jeśli chodzi o wytyczne żywieniowe, nie ma to nic wspólnego z dietami niskowęglowodanowymi, nie ma to nic wspólnego z dietami carnivore czy keto. Jeśli ktoś ma wątpliwości, czy spożywa odpowiednią ilość potasu, można sobie zobaczyć objawy, tak? Jakie są symptomy niedoboru potasu. Jeśli widzisz u siebie potencjalnie takie symptomy i patrzysz na swoją dietę i myślisz, coś tu jest nie tak, super, to możesz rzeczywiście starać się zwiększyć tą podaż. Ja nigdy w życiu nie widziałem u siebie żadnych takich objawów i też, szczerze mówiąc, jak widać, szansa na to jest praktycznie zerowa, więc cóż, mogę tylko wzruszyć ramionami. Punkt 32. Jak rozumiem, na obiad do mięsa nie jesz kaszy ani ziemniaków i tak po samym kotlecie jesteś syty? Tak, nie jem kaszy, nie jem ziemniaków. Chciałbym powiedzieć, że unikam świadomie postu. W pewnym momencie człowiek nie czuje żadnej potrzeby. Tak samo nie czuje żadnej potrzeby spożywania chleba. To jest, że tak powiem, typowa moja dieta, że nie ruszam takich rzeczy. Natomiast uwaga, bo można bardzo łatwo pokazać, że tak naprawdę człowiek będzie dużo bardziej syty, kiedy będzie właśnie spożywać sobie same kotlety i nie wrzuci tej kaszy czy ziemniaków. Opisywałem to w filmiku Wiecznie Głodny, gdzie pokazałem, że kombinacja tłuszczów i białka daje największą możliwą sytość. Oczywiście są takie elementy jak błonik, który też ma, tak jak mówiłem, swoje zastosowanie, to może być narzędzie, on zwiększa również sytość, nawet nie porównywalnie tak jak białko, ale też może być używany w tym celu. 33. Czy jesz wątróbkę? Jak tak, to ile razy w tygodniu, w miesiącu? Jem wątróbkę. Wątróbka to jest jeden z tych produktów, który po prostu czasami jem częściej, bo mam po prostu fazę na to, mam niesamowitą ochotę, a potem potrafię tego nie ruszać długi czas. Jeśli miałbym wyliczyć, prawdopodobnie jem może 1 raz w miesiącu wątróbkę średnio. Jeśli chodzi o podroby, to jest tak naprawdę jedyna rzecz, którą spożywam. Czasami jak pojedę do teściów, to jest gdzieś tam na obiad gulasz z kurzych serc. To jeszcze można zakwalifikować, a generalnie wątróbka to są jedyne podroby, które spożywam, również uwzględniając tutaj pasztet. 35. A orzechy, sery pleśniowe, awokado, czy pan je? Tak jak mówiłem, orzechów nie jem, awokado również nie jem, sery pleśniowe, tak raz na jakiś czas zjem.
Ciężko powiedzieć. Może raz na 2 miesiące zjem jakiś serek pleśniowy, raz na 3 miesiące. Nie jest to żadna stała część mojej diety, ale lubię serki pleśniowe, mówiąc ogólnie. Awokado również nie ruszam. Brakuje mi określenia w Pana przypadku, punkt 36, na przykład gramatury takiego steka. Czy bazuje Pan na liczeniu ilości kilokalorii, czy jest to mniejsza kaloryka niż deficyt? No jak mu pokazywałem, ja nie tracę na wadze, ja utrzymuję wagę, taka moja ulubiona waga to jest 82-83 kg, jak można było zobaczyć po tym filmiku. Całkiem spora masa mięśniowa, jest trochę tkanki tłuszczowej i ja się w tym dobrze czuję. Zacząłem się czuć naprawdę źle, słaby, kiedy zaczynam schodzić poniżej 80 kg. Czyli liczę kalorie, nie liczę w żaden sposób kalorii. Nigdy specjalnie nie liczyłem. Trzeba pamiętać, jestem dietetykiem, więc ja mam ogólnie dosyć dobre wyczucie, ile jest kalorii w czym. To nie znaczy jednak, że dodaję to wszystko i sumuję w głowie. Ten model CICO, czyli calories in, calories out, czyli te kalorie, które spożywamy, mają być równe tym, którym wydalamy, jest dziurawy jak ser szwajcarski w takim mainstreamowym wykonaniu. To, co się liczy, to jest waga i obwody. Zawsze mówię, że waga to jest główny sędzia, a obwody, na przykład ramion, ud i tak dalej, to są sędziowie pomocniczy. Więc ja generalnie się ważę regularnie. Jeśli chudnę i nie chcę chudnąć, to jem więcej. Jeśli zaczynam tyć, to zaczynam jeść mniej. To jest jedyne moje narzędzie do kontrolowania mojej wagi i nic więcej nie potrzebuję. I tutaj muszę bardzo mocno podkreślić, absolutnie nie znaczy to, że liczenie kalorii jest złe. Jest wiele przypadków, kiedy może być bardzo, bardzo przydatne. Jest to znowu bardzo szeroki temat na osobny odcinek. Nie jestem absolutnie, natomiast to warto zapamiętać, przeciwko liczeniu kalorii. Natomiast jako taki tryb domyślny, jeśli tylko komuś się uda, czy udaje, tak jak na przykład mi, nie warto tracić na to czas. Także ja sobie radzę w pełni super bez tego. Czy coś tam jeszcze było? Nie mam pojęcia, jak jest gramatura steków, które jem, kotletów i tak dalej. Mogę gdzieś tam pi razy drzwi się domyśleć, natomiast jeszcze raz w żaden sposób tego nie mierzę. 37. Co Pan myśli o suszonych owocach, daktyle, morele, śliwki, figi? Jak uważam, że większość owoców współczesnych to jest absolutna głupota, różnego rodzaju hybrydy, które są nastawione na maksymalizację zawartości cukrów, glukozy, fruktozy. Tak, owoce suszone uważam są jeszcze gorsze. Owoce suszone to jest coś, czego nie jestem w żaden sposób w stanie zrozumieć jako część diety. Oczywiście, żeby było jasne, jestem w stanie zrozumieć w tym sensie, że ktoś lubi i sobie zrobi jakieś odstępstwo raz na jakiś czas, natomiast unikać jak zarazy, tam zawartość glukozy i fruktozy jest jeszcze większa, bo w momencie, w którym po prostu te owoce są suszone, będzie woda odparowywać, to wszystko się zaczyna, jeśli chodzi między innymi właśnie o glukozę i fruktozę, zagęszczać, więc unikam. Ciężko powiedzieć, żebym spożywał to w jakiejkolwiek ilości, chyba że jakieś rodzynki suszone raz na jakiś czas w serniku się zdarzą. I to jest wszystko. 38. Co Pan uważa o soli kłodawskiej? Super, ja używam najzwyklejszej w świecie soli kuchennej. I tutaj oczywiście są całe te dyskusje. Wydaje mi się, że profesor Cichosz jakoś szerzej w tej naszej ketosferze czy bańce dietetycznej diet niskowęglowodanowych zapoczątkowała. Natomiast ja bardzo często powtarzam, i to jest takie moje wyzwanie, że nie ma absolutnie żadnej różnicy, jaką sól będziesz spożywać. Jeśli ktoś uważa, że jodan potasu jest toksyczny dla tarczycy, to polecam przeczytać badania, które były przeprowadzone z jodanem potasu i zobaczyć, ile musiałby konsumować soli, aby wystąpił ten efekt, przeliczając te dawki z modeli zwierzęcych na nasze. To mówimy o spożywaniu, nie pamiętam, czy to były dziesiątki gram takiej soli dziennie, czy setki, ale jest to po prostu najzwyczajniej w świecie niewykonalne fizycznie, żeby spożyć tyle soli, żeby zanotować negatywny wpływ na tarczycę. Spożywam w bardzo dużej ilości sól, solę praktycznie każdy posiłek, uwielbiam sól. Jak wspominałem w jednym z odcinków, że w momencie, w którym jesteś na diecie niskowęglowodanowej, wyrzuty insuliny są mniejsze, to też jest mniejsza retencja sodu. I tym samym wiele osób jak najbardziej będzie w stanie skorzystać na zwiększonej konsumpcji soi. Ja solę, tak jak mówiłem, każdy posiłek. Nie wiem, ile gramów dodatkowo zużywam w ciągu dnia do posiłków. Pewnie spokojnie 4, 6, 7, nie mam pojęcia, ale sporo. Solę bardzo, bardzo hojnie. Z tarczycą nie zanotowałem absolutnie żadnej zmiany od parunastu lat, jak robię badania i jeszcze raz
szansa na to jest praktycznie zerowa. Jako ciekawostkę dodam, że w tych modelach zwierzęcych, gdzie ten jonan potasu wykazywał toksyczne działanie na tarczycę, to działanie odbywało się poprzez peroksydację lipidów. Czyli innymi słowy, lipidy zawarte w tarczycy były utleniane i to doprowadzało do takiej różnego rodzaju, powiedział, niszczycielskiej kaskady efektów. No, ale jak opowiadałem w paru ostatnich odcinkach, co się najlepiej utlenia? Najlepiej utleniają się wielonienasycone kwasy tłuszczowe, m.in. kwas finolowy. Jeśli ktoś na przykład miałby mnóstwo takich kwasów, m.in. wprowadzanych do diety przez oleje roślinne, pewnie efekt mógł być trochę inny, zważywszy na to, że u mnie tego praktycznie nie ma w diecie, to tym bardziej nie widzę żadnego sensu, żeby bawić się w sól kłodawską czy jakiekolwiek inne rodzaje soi. Kupuję najzwyklejszą w świecie sól. Idąc dalej, punkt 39. A to białka mleczne nie powodują pików glukozy, a miód powodują, jak najbardziej. Wątpię, żeby to było pytanie po prostu takie biochemiczne, czy to będzie powodować piki, bo wiadomo, że będzie. To jest prawdopodobnie pytanie, czy ja uważam, że to jest kłopot. Zważywszy na to, że najczęściej, jak opisywałem, mam 2 posiłki dziennie, z czego tylko jeden będzie zawierać węglowodany i moje posty trwają nawet 20 godzin dziennie, to czy mnie interesuje jeden pik, czy nawet jakby było 2 jakieś piki w tym okienku, absolutnie mnie nie interesuje. Organizm ma niesamowicie dużą ilość czasu, żeby przepalić po prostu tą glukozę, przepalić przez dodatkową ilość cukru. I to oczywiście można bardzo łatwo śledzić na wiele sposobów, między innymi oczywiście przypominam, że ciśnienie. Regularne mierzenie ciśnienia pokazuje, czy śródbłonek naczyń krwionośnych nie jest uszkadzany. Jeśli byłby regularnie uszkadzany, co dzieje się u wielu osób na takich typowych dietach naszych polskich, to też będzie widać, że ciśnienie zaczyna rosnąć z wiekiem. U mnie to ciśnienie nie zmieniło się, odkąd pamiętam, moje ciśnienie najczęściej będzie wynosiło 100 parę, na przykład 105 na 70 parę. Więc mam ciśnienie niskonormatywne, jak to się mówi, i nie zmieniało się od lat i też szczerze mówiąc szansa na to przy moim trybie życia i przy mojej diecie, że się zmieni nawet za 5 czy 10 lat jest znowu praktycznie zerowa. I o to chodzi. Punkt 40. Czy Pana dieta nie jest potencjalnie dość uboga w witaminę C i kwas foliowy miedź? Znowu, dokładnie ta sama odpowiedź jak w przypadku innego pytania a propos składniki odżywcze. Nie, moja dieta nie jest uboga w to. Przypominam zresztą, że Pani przegapiła między innymi, że jak spożywam wodę mineralną, to lubię sobie tam na przykład soku z cytryny czy soku z limonki wrzucić. Dla osób, które to interesuje, generalnie witamina C ma to do siebie, że trzeba, żeby mieć efekty niedoborów, trzeba spożywać mniej niż 10 mg witaminy C dziennie, co dla większości osób jest niewykonalne. Czy witamina C ma różnego rodzaju fajne korzyści? Pewnie, że ma, ale przypominam, witamina C jest jednym z bardzo wielu antyoksydantów w organizmie. Nie jest tak, że ona jest absolutnie niezbędna. Inna sprawa, że na przykład jak czuję się gorzej, zaczyna coś mnie brać, to witamina C jest absolutnie dla mnie niezbędna. To jest tak naprawdę podstawowy lek w przypadku jakiegoś gorszego samopoczucia i dzięki temu odpukać żadnych chorób nie ma. Punkt 41. Ile kilokalorii dziennie jesz? Nie mam zielonego pojęcia, tak jak mówiłem, nie liczę w żaden sposób swoich kalorii. Dzięki serdeczne za wysłuchanie tego odcinka. Jak zawsze dajcie mi znać, jakie są Wasze pytania, obserwacje, własne doświadczenia, jeśli chodzi o diety tego rodzaju. Jak zawsze postaram się być obecnym przez chwilę w sekcji komentarzy, żeby odpowiedzieć na jakieś pytania, jeśli się jakieś pojawią. Jak zawsze polecam swoje flagowe kursy Vocabulary Labs, czyli laboratoria językowe, gdzie pokazuję, jak samodzielnie nauczyć się dowolnego języka z dowolnej rodziny języków. System jest w pełni uniwersalny, aby przestać płacić non-stop za korepetycje, różnego rodzaju szkoły językowe, podręczniki, aplikacje, fiszki itd. Kurs Experts Incubator, czyli później ekspertów, gdzie z kolei pokazuje, jak samodzielnie opanować dowolną dziedzinę, jak samodzielnie zapamiętywać olbrzymie ilości informacji, tworzyć ich głębokie zrozumienie i wdrażać je w praktykę. Idealne dla uczniów, studentów, maturzystów, osób, które się uczą i chcą mieć dobre oceny, zdać choćby właśnie tą maturę. Dla osób, które nienawidzą swojej pracy, chcą ją zmienić, ale brakuje im obecnie umiejętności. Można stworzyć w kursie swój plan nauki i oczywiście dzięki temu systemowi tam przedstawionemu przyswoić te informacje, aby zmienić pracę i zdobyć te dodatkowe kompetencje. Dla osób, które mają świetną pracę, ale muszą, no właśnie, zdać jakiś dodatkowy certyfikat, jakoś się wykazać, żeby dostać podwyżkę czy awans. I na końcu dla osób takich jak ja, może i Ty, które nienawidzą zapominać rzeczy, które czytają, których słuchają, bo jest to kolosalna strata czasu. Również polecam kurs Jako
trycholog kosmetyczny, którym jestem, o jeden włos za daleko, gdzie pokazuję, jak zatrzymać i odwracać łysienie androgenowe zarówno u pań, jak i u panów, jak diagnozować u siebie m.in. telogenowe wypadanie włosów, czyli ten stan, kiedy włosy wypadają garściami i tym samym w ten sposób można je zatrzymać. 3 piosenki rockowe w pierwszym komentarzu pod filmikiem, żeby miło spędzić czas również po wysłuchaniu odcinka. Po tym wszystkim jest link do najnowszego artykułu z dziedziny pamięci na mojej stronie i również link do newslettera. Przypominam, że raz w tygodniu publikuję bardzo duży newsletter Kroniki Ciała i Umysłu, gdzie poruszam tematy właśnie dotyczące pamięci i szeroko pojęte tematy medyczne. Z kolei w opisie znajdziesz linki do partnerów kanału, m.in. oliwa wysokopolifenolowa firmy Numa, lampy firmy mitowe, które działają w spektrum czerwieni i bliskiej podczerwieni, firma Alines, firma Muscle firmy suplementacyjne. Są tam kody zniżkowe, można je wykorzystać. To jest chyba najprostszy sposób wsparcia kanału. Jeśli potrzebujesz takich produktów, ja dostaję po prostu wtedy jakąś niewielką część tej kwoty zakupu. No i na koniec oczywiście polecam patronat kanału. Jeśli interesują Cię te treści, o których mówię na kanale, można je ściągać w formie fiszek elektronicznych. Dla patronów jest dostępne również forum prywatne, gdzie jest tam m.in. sekcja badań tygodnia, gdzie raz w tygodniu omawiam najciekawsze badanie danego tygodnia. To wszystko za 40 zł miesięcznie. Jeśli ktoś ma ochotę, można się nawet na 1 miesiąc zapisać, chociaż na szczęście wiele osób zostaje. Dzięki serdeczne za wysłanie tego odcinka i do usłyszenia w następnym.